kuiraroi kuiraroi aseng manungsita sor honba phanglakraba matam aseng ba isingna sana lupadagi hena tanglaklaba matam tharu pona horaktraba matam amada natuna sa kon tumlingai mitkap thorakpada nasagi yum mai chaklambadagi nayum leitaba haibadu nangsu oirakhini thagatcharakpa punba video marfin thogi matungna masidi ire pangmasa singi mamal naida tangla thojaldagi subscriber la ama yobu ngamjare masigidamak chilna pumbabu wang mathak thagatcha tawbimal khangba mato chari ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯍ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 4.5 ꯕꯤꯂꯤꯌꯟ ꯂꯣꯝ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤꯅ ꯒ꯭ꯔꯍ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯍꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯅ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 3ꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 3 ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯍꯣꯃꯣ ꯁꯦꯄꯤꯌꯟꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯖꯩ ꯍꯣꯃꯣ ꯁꯦꯄꯤꯌꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯏꯁ ꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯡꯉꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯐꯣꯟ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯇꯤꯚꯤ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯀꯥꯔ ꯍꯣꯏ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯈꯛꯀꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯁꯨꯔꯖꯒꯠꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯦꯁꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯦꯇꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯐꯜꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯍꯜꯂꯦ ꯅ꯭ꯌꯨꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯠꯅꯕ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯄꯔꯝ ꯌꯥꯠꯄꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯔꯥ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯦ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯍꯜꯂꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯊꯣꯒꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯤꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯀꯟꯊꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯆꯠꯅ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤ ꯁꯥꯏ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯍꯜꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯔꯒ ꯍꯣꯟꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯔ ꯎꯟꯄꯥꯛ ꯁꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯎꯃꯪ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯃꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯍꯤ 10ꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 100 ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯁꯦꯀꯦꯟ 3ꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ L for lion ꯎꯔꯔꯣꯏ T for tiger ꯎꯔꯔꯣいE for elephant ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ rhino ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ polar bear ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 3 ꯈꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯆꯥꯗ ꯅꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯁꯦꯀꯦꯟ 3ꯈꯛ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛꯇꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯆꯨꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯂꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯎꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯁꯥꯕꯗ ꯐꯥꯎ ꯊꯧ ꯆꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯊꯤꯔꯤꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯒ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯂꯤꯌꯟ ꯇ꯭ꯔꯤꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 1 ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ 0.39 ꯍꯥꯞꯀꯗꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯁꯨꯡꯂꯠꯀꯟꯗꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯁꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯃꯟꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯐꯝꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯂꯔ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯒ꯭ꯔꯍ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯒ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ
imung manung oirambanani thawai panbasu pandabasu khudingmak pumnamak amaga mari leinarambanani nungda samnarambanani samnaramliba mari marang mayamsi nanggi hakchangi singli nauri singdumakni khanjabagi matam yaure igi utong Amakhak phun ki kai ki stroke tawbugum global warming hariba miyoi bako mahik mapisana nahan balaina sana maram oiduna lamlaki jiba jadi khuding maya ha ka duna mutki dringai mahusha imana harau mathoi kana mapung fawa firei da leibada thawai panba panda ba haiba leitana tinkang usik oya sanga khuding maksu amana amadagi chang ta da pathodang amam di launari bani makhoi yaudana khoi khak hingna bhotna badi aran ba photlang da kairak thabani haiba si taibang mi haiba sai khoi khuding makna khangpham thoklabani khangpham thoklabsida khangjin nadraba kuiraroi pangkui kuiraroi aseng manuksita sor honba phanglatraba matam aseng ba isingna sana lupadagi hena tanglaklaba matam tharu pona horaktraba matam amada natuna sa kon tumlingai mitkap thorakpada nasagi yum mai chaklammadagi nayum leitaba haibidu nangsu oirakhini miyoi kharana mars pu prithvi gum khunda leitaba yarakna balaknari miyoi kharan su prithvi pu mars gum khunda leitaba yarakna bahotnari masdagi hena laibak thiba ma leitrabani hi suluk dore khangna una himai su chumda khut karan chanduna leibadi yararoi ekhoina amattoina thabak tomina ba hobagi chap chaba matam do ngasi nate hojik sini angang singda A for apple B for boy tambidringai ekhoina leiriba mafam si prithvi ko hukra madani garha si suthwai pali garha sin sibam dikuptai khoi su sigani maram sina na khoi gi punsi ga han ba pandam si garha si bukan bana oigadabani yadana angang sing syllabus phawbo hongdokpagi matam do oirabani piklingai matamdagi singmo khalon si chuhanduna haktuna samlaklaba mirol dadi prakriti bun siba mi gi masingsi kharam khaidi hangatkani tat khraba mari sangtai ba horakkani asok pukhuring so oisilakani ekoi hoji khanjana bagi matam du natre grah sibu kan bahai basi ekoi khuding makki dai tani video siang boloi baga atopa video amhik yeng ki baga masang moibo apumbo kaw kidnaba adong ge wakhalong hakang sizna jabagi ayab du lojage mit amutong machine view aduga domsi pilot cham magloina plane namada punna tominna duna paiminari dana khallasi pilot cham dugi manungda mawtra tarena ekoina pailiba tia paringsi kudong tiningai oire ano lambe lamayatuna hongdok hongdaba taragadi punna seminaba soidre yadna lauthorak le khallasi lemhoriba pilot makhoi humdunadi kaishu toroi makhoi gi seminambani atau gyawna toribani lautu naribani yadna asumna hairakle nang nasanasu makhoi humna hairakliba doina thajaramaksu nangbu nasa sidanaba nasagi section thorang amata lawdana tokkadrane ekhoina hojik climate change ka lantheng nariba simaksu masiga chap manai prithvi leibak chani scientist listing anina chap mana borol amakhak da worosin pi khrabani mang da khutong thiba leire punna kaimina batare yadana matang stai khoina lamisi he khong do batara ba